Timlilit n wass-agi-nni gar ilemẓiyen n Leqbayel akked wid n Ɛin Mlila, ara d-yilin deg unnar umenzu n Nuvember n temdint n Tizi Wezzu, ad tɛeddi mebla ccek s ddaw n usemmiḍ meqqren. D asemmiḍ i d-ittak wedfel i d-yewten deg idurar. Akken teẓram, qqaren adfel deg idurar, ssem-is deg uzaɣar. Ihi, diɣenni nebɣa ad wen-id-nesɛeddi kra n ttṣawer n le tunnel-nni i d-sɛeddayen ileɛɛaben n la JSK akked wid i d-irezzun ar dagi ar temdint n Tizi Wezzu, amkan iwumi qqaren le tunnel, umbeɛd ad d-ffɣen ɣer unnar umenzu n Nuvember, unnar anda ara leɛben, ad d-twalim ttṣawer akini, nṣewwer-itent-id, ticki ara yili huis clos, ha-t-a amek ara d-ffɣen ileɛɛaben, ad d-afen texla, yexla umkan, d ayen yesseḥzanen lḥaqiqa. Ɣef wayakini, ilaq wid yettḍeggiren lḥerraqa ɣer daxel n unnar, ilaq ad ḥebsen akken ur ttḥerrimen ara lɣir-nsen s uferrej n temliliyin n ddabex uḍar icebḥen i d-yettilin deg unnar-akini. Akka d-tettwalim, dakini ttbinen-d imferrǧen qwan s waṭas. Waliwet-d le tunnel, amek yezmer ad teḍru tameddit-akini, imi ara d-ffɣen ileɛɛaben di le tunnel-akini, ad d-ffɣen ar unnar umenzu n Nuvember, ad d-afen ulac imferrǧen, yeḥzen, yeḥzen wemkan. Waliwet-d ttṣawra-kini.